Hey tout le monde, C'est les 2 mini-youtubeurs. et aujourd'hui on se retrouve pour la présentation des slimes. de Victoire. Oui. Donc il y en a on va commencer. Il y a Donc voici, voilà, c'est un mini slime, on va dire, mais assez petit. Et il est bleu pailleté. Voilà comment il est sorti. Et il colle pas trop. après Non, je dis les ingrédients. Alors d'abord de la colle. on vous mettra les ingrédients dans la description. Non, du colorant, des paillettes et tout simplement de la lessive. Bien sûr extra. Et la colle c'est Cléopâtre d'habitude, mais comme là j'en avais pas, j'ai pris une autre colle et ça marche quand même. Voilà. Suivant cela. Donc suivant, c'est un bleu normal. Par contre c'est les miens, donc il connaît pas trop les ingrédients, donc je vais te dire. Mais par contre il colle. Vas-y. Ah non en fait, vas-y. Donc il colle. Yuki. Mais oui, mais parce qu'il faut mettre comme ça. Oh, fallait le dire. Pardon. Alors c'est Je me moi qui laverai vais les mains dire. après, hein. Alors, c'est pareil, mais par contre sans paillettes et bleu foncé et pas bleu clair. J'ai fait un film qui était sur ton bureau. Bon, moi je vais me laver les mains. Vas-y. J'arrive. Et par contre, oui, vas-y. Il est bien. Par contre, le seul problème, il est cassant un peu. Regardez. Il est cassant. Que l'autre là, le suivant, il est pas du tout cassant. Pas du tout. Voilà. Mais en fait, il colle pas. En fait, c'est Louis. Il dit qu'il colle. Mais non, mais temps. Et c'est pas mal, c'est normal, c'est pas mal. De toute façon, il est mignon. Oui, tu viens? Oui, bah attends, mais. On vient de sortir. Mais ok, il colle pas. Voilà, on passe au suivant slime. Donc le prochain slime, c'est C'est le plus gros. un petit géant, on va dire. Un géant, on va dire. Enfin, il est gros, quoi. C'est un violet, mais en fait, j'ai mélangé la couleur rose et bleu. Merci, bonsoir. Et ça fait une couleur comme ça. Donc mauve, en fait. On va dire. Non, regarde. Tu enfonces bien, mais jamais ça. Parce que... Ah non, ça va. Mais il a vu presque jamais. C'est comme ça. Ah bah, je crois pas qu'il t'aime bien le slime. Alors, c'est pareil, tous les ingrédients, les colorants, bah, j'en vais vous dire. Par contre, il est grand. Il est trop bien. Regardez la forme. On peut faire plein de choses. Regardez. Donc là, en fait, on va faire une bulle avec chaque slime. Moi, je prends le bleu pailleté, moi. Ok. Attends, parce que j'ai Donc, attendez. plein les doigts. Ça me chie. Donc, d'abord, il faut l'étaler. Oui, bah attends, je pense que là. Non, après. Mais... Oh. Bon, regardez la bulle. Bon, Oh. vraiment des tout petits. Regardez. Mais celui-là, il est trop fort. On passe au suivant. On va passer au bleu pailleté. Donc, C'est moi qui fais. Il est petit, mais hyper large. Hein. Il fait comme ça. C'est une grosse bulle. Vous allez peut-être pas le voir entièrement. Désolée. Tu veux que je le fasse? Attends. Fais ça. Ah ouais, et t'as trop fait. Attends. Et t'as ta main. Et genre, et c'est bien ta tactique. À moi. Donne. Donc déjà, on va l'étaler. Merci, bonsoir. Merci, bonsoir. C'est pas comme ça qu'on dit. T'aimes pas le slime, hein. Et ensuite, tu prends la baisse, Louis.
Et voilà. Attendez, je... Et notre slime. Regardez. Vas-y. J'adore ces slimes, ils sont trop beaux. Attends. Mais pourquoi t'as fait ça? Ah, attends, mais t'es con, hein. Ah non, mais c'est bon. Attends. Bon. Vas-y, étale-le-moi, moi je fais ça là. Parce que moi... Par contre, ne fais pas trop haut, mais parce que, regarde. Et après... Non, attendez. Ok, j'ai compris là. Mais ne fais pas haut comme ça, parce que là, ça va être une énorme bulle. Ouais, Hein. ouais, J'ai déjà ouais, testé, j'en ai mis partout là. Et du coup, tu t'es fait engueuler? Non. Ah bon? Je te jure. Tu t'es pas fait engueuler? Non. Mais t'es blanc. Voilà. Non, prends pas tout. Ah. Prends les bouts là. Ah d'accord. Et là, tire d'un coup. Ah, Bon, laisse tomber à moi, je vais faire celui-là parce que il est nul, oui. Ici. arrête, c'est la première fois que je touche du slime. Ah bon? Voilà. Mais pourquoi tu fais ça aussi? Les gens, regardez ça. On dirait de la morve de l'écran là. De la mort. Attendez, je vais vous slime. faire une petite démonstration. Elle est... Putain, j'en ai mis sur mon... sur mon nouveau t-shirt. Ah, c'est un nouveau. Je savais pas. Ah oui. Drôle, regardez, attention. La bulle. Ah non, ça dans mes cheveux, non. On passe au suivant. Oui, mes pauses, s'il te plaît, parce que là, je peux pas. Voici le suivant. Donc là, c'est celui de tout à l'heure. Qui est Voilà. collé à Monsieur Louis. On va le faire sortir. Bon, j'avoue qu'il colle un peu quand même. Ouais, donc moi j'y touche plus. J'y même pas. Mais il est bien aussi. Si vous pouvez sortir. Non, mais ils ont une GoPro. Et par contre, il colle. Ah moi, je vous ai pas fait écouter le bruit du jeu. Attendez, je vous fais. Oh, celui-là c'est pas... Ouais, celui-là, c'est pas le top. En plus, c'est collant. Ah putain, moi je sais pas attraper le violet. Bon, là, arrête, il va te coller. Trop tard. Regarde. Oui, il faut plonger la main. Ça c'est mélangé avec le bleu. C'est pas grave. Alors, il t'aime pas. Ça se voit de toute façon. Arrête. Écoutez. Pas trop. Attends, on va faire une bulle. Un jour on fera une présentation comment faire du slime. Ouais. Et aussi le slime comestible peut-être. Parce qu'on a déjà... Ouais, en fait il y a un peu. Donc voilà. Hein. Ah oui, et aussi allez voir ma chaîne. Je vous le mettrai dans la description. Eh ben tu l'as viré ta chaîne. Ma nouvelle chaîne. C'est quoi? Je vais te dire après. Ok. Faut que tu vas voir en description. Voilà. Donc voilà les gens. Juste, on espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à lâcher un pouce bleu. Et à vous abonner. C'est là. C'est là. En dessous, c'est rouge. C'est rouge avec abonné. Je sais pas. S'abonner. Ouais. Subscribe. C'est bon là. Bon allez, bye.